Salut deoc'h tudoù ha deuet mat evit un abadenn all eus Tuto Breizh. Hirio e kinnigan deoc'h mont da welet penaos int an drouized a-vremañ amañ e Breizh. Setu amañ int gwisket, ba prest da vont da, da lidañ goursav heol an neuze war, war an aod. Hag amañ omp bet pedet ganto hag n'eo ket, ne vez ket digemeret tout an dud amañ. Se vez graet e lidoù e miz, e miz Gouere kentoc'h. Deomp da wel penaos e vez lidet erruiñ an hañv. Perak eo pouezus lidañ an devezh-mañ evidoc'h? Perak eo pouezus? Peogwir da'm soñj pa garer an natur ha pa vezer tost deus outi e ranker penaos lavar meuliñ peotramant lavar un dek trugarez d'an natur evit ar kement tra a zegas deomp. Petra a dalv evidout bezañ drouiz e amañ e 2019? N'eo ket ur relijion evidomp, evidomp-ni. Ma ma'z eo ur relijion evit tud zo eo afer, met n'on ket a-enep. Met er c'hoursez e, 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 e dieub pep hini da soñjal giz n'eus c'hoant a-fet Doue pe traoù al liamm a zo etre etrezomp hag ar bed da skouer. Kaout ar sell-se just a-walc'h implij ar brezhoneg evit al lidoù, soñjal, soñjal e spered ar brezhoneg, spered ar Gelted, a zo un tamm deus ar pezh a reomp. Just a-walc'h, an dra-se a zo splann evit tu evit an drouized. Etre bodennoù all ar c'hourzhez, ma 'z eus deus ar, deus ar c'hourzhez, e, e peogwir e oa Kembreiz a-raok, quoi. Met e-raok Kembreiz, ha setu al liamm a zo bet adkrouet e-giz-se, da lavaret eo, ar brezhoneg hag sevenadur ar Gelted a zo un dra bennak a-bouez evidomp-ni evel-just. Ya, setu se zo ar chouchenn. Perak e vez evet chouchenn e fin al lid? An dra-se vez anvet un nevadeg. Ez zo evit lidañ lidañ fin al lid, evit ma hag e vez evit ober ul liamm etre an dud hag ar beradennoù diwezhañ a zo rentet d'an douar, roet d'an douar d'ar en-dro. Da lavaret eo e vez krouet ul liamm etre an dud hag an, hag an douar, ya, hag an natur. Hag perak eo pouezus ober seurt lidoù evel ar pezh hon eus gwelet? Lakaat an dilhad hag tout se zo... Evit kenderc'hel, evit kenderc'hel ar pezh zo bet graet a-raok. Ha ouzhpenn deus, deus ar pezh vez graet e, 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 e bro e Kerneveur pe e bro, e bro Gembre, amañ vez graet traoù tostoc'h deus an natur, deus an endro, hag an dra-se zo, zo dreist. Ar varzhed, ar varzhed zo e, e, e glas. Ar varzhed zo tud troet gant an arzoù kentoc'h. Kanañ a reont pe, pe kizellañ a reont. Ha gant o vizion e, e gwer zo troet Kentoc'h gant penaos an natur, ar medisin, tostoc'h deus, deus an natur, ya. Ok, hag... Alors, ni zo e, e Gwenn. E gwenn peogwir ba ba liv liv an drouized kwa. An drouized zo tout an dud zo drouiz e-barzh e-barzh ar c'hoursez. Met an drouized gwisket e gwenn zo abaoe pell 'barzh 'barzh ar c'hoursez kwa. Ok. Diskibien, ya. Diskibien. Ya, ya. Hag a oa ar re gant, Ur skerb. Ur skerb. Ya, ya, ya. Okay. Hag int a chom gant, gant ar skerb ha un tammig er-maez deus ar c'helc'h. E-pad, e-pad daou vloaz. Daou vloaz. Ya. Amzer da zeskiñ tout, quoi. Setu. Ok. Ha penaos e vez graet evit mont 'barzh ar c'hozed benn ar fin? Alors, ret eo, ret eo komz brezhoneg dija, pe ober, enfin, touiñ da zeskiñ zeskiñ brezhoneg. Ya, ya. Ya, an dra-se zo, zo a-bouez. Ha goude-se, ya, ret eo goulenn, ret eo goulenn dont da, da wel ac'hanomp meur a wech dija, hag ober ul lizher, ul ouais, ul lizherenn evit, evit goulenn evit mont e-barzh. Ok. Ya. Ha goude e vez asantet pe get? Ya, goude e vez asantet gant pe get gant, gant ar poellgor. Bon, gall a ran klask ar, ar chouchen. Enfin, va. Pouezus memes pas. Bremañ. Daoust hag-eñ vez lâret yer-mat pe skol pe peut-être... Netra. Non, Evet vez. netra, Non. evet, hag evel a ah, n'eo ket fall. Hag ivez, n'eo ket fall. N'eo ket fall. Ha neuze tout se e vez roet d'an douar goude? Un tamm, un tamm, Tamm, tamm re evit an douar, met An douar n'eus bet e lod. Mat-tre. Bon, merci dit. Ro deomp da skor. Setu, achu al lid evit hirio, gwelet peus a-benn ar film eo dreist-holl un istor bezañ e liamm gant an natur, hag just a-walc'h amañ emaon e liorzh an tour-tan, hag amañ e lâran deoc'h ken ar c'hentañ tre.